Hayi. Voilà. Yoo, ali si haketu. Nde ye a loŋ ɲiŋ kuraŋo maŋ taa network ko sita, network ko maŋ taa feŋ doo sita. Bari bituŋ ŋa moolu bee kontoŋ, moo wo moo toolaa niŋ kontoŋ ɲimmaa, moo be daa wo daa, ka a fo ali ye ali niŋ baara, aniŋ ka duwaa ali bee misilime saŋ diimaa la, Ala si n bee moo kendemaa bee saŋ jamaa jamaa la. Jaata kendeyaa, harijee firiŋo aniŋ siimaa aniŋ labaŋ kuuɲaa ɲimmaa niŋ mantaa beŋo. Ala Taalaa si wo jiidindi n niŋ ali bee kiilaa niŋ saabe. Wo koolaa, n faamata live la, yes, sanji fula saba si. Niŋ n ko n bi taa live anytime in few weeks ago. Muŋ ne foloo ka ke, wo le mu network is down, n buka taa noo a ka koleyaa. Bari alhamdulillah, ŋa a je n fele bii, n be live. N na live o daliiloo meŋ ti wo le mu, n lafita n niŋ moolu ye kacaa kundiŋ ne la doroŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ n bee ɲaato. Muŋ ne be laariŋ n bee ɲaato, wo le mu, n be politikoo le kono. N be politikoo sanjaanoo le kono. First and foremost, n lafita meŋ foloo ke la wo le mu, ŋa feeree bee kata. Moo wo moo ye a loŋ ko ite mu UDP diŋo le ti, i ye i faŋ kumandi UDP le la, i be sondiŋ UDP la principle le la, i be laariŋ UDP la leadership la, n bee ye a kata, ŋa ke ɲinindirilaa ti, n bee ye a kata, ŋa ke karta ɲininnaa ti, n bee ye a kata, ŋa ke moo ɲininnaa ti pour ka jamaa soto n na patiyo kono. First, n be wo le foloo daa n na pati diŋo bee bulu, moo wo moo be n jiibee kaŋ saayiŋ taa, aniŋ meŋ bi naa n jiibee la. Fulanjaŋo fanaŋ mu meŋ ti, walla ko kumoo labandaa meŋ ti, meŋ ye a tinna ŋa wo fo, politikoo mu numbers le ti. I sonta wo la, wo le mu, i maŋ soŋ wo la, wo le mu. Niŋ i ye a moyi Lamine gaɲeeta, Bakary gaɲeeta, a ye moolu daŋ number la. A taa le siyaata moo bee taa ti. Wo le ye a tinna a gaɲee noo, a futata noo, a be daameŋ to. So, n be meŋ ke la doroŋ quickly, wo le mu feŋ feŋ niŋ i ye a loŋ ko ite be United Democratic Party la, anduŋ i be laariŋ United Democratic Party principles le la. Please, ali ŋa moolu ɲini mennu ye a loŋ ko i bee dunta n na party kono. Ŋa moolu meŋ te n kaŋ fereŋ doo le, mennu be n kaŋ moolu fo de, wolu mu n taalu ti already. N be wolu kaŋo ŋaɲaa la, niŋ wolu ye a ke kuu, ŋa wolu buuɲaa de, wolu bee dii la. Ŋa taa. Bari saayiŋ meŋ be ke la, meŋ ye a loŋ ko a te n kaŋ, Lamine meŋ te n kaŋ, Bakary meŋ te n kaŋ, n be soŋ na ɲaadii ka i absorb, ka i dundi n na party kono. Mu n na kumoo foloo ti. Kumoo fulanjaŋo n lafita meŋ fanaŋ fo la wo le mu, ntolu la flag bearer. About ntolu la flag bearer, His Excellency Honorable Alhaji Ousainou Numukunda Darboe. Ate le, ntolu ŋa ate le tomboŋ ka a ke n na flag bearer ti. N be jikiriŋ ate le la, n be laariŋ ate le la, anduŋ n be sondiŋ ate le ma fanaŋ ko ŋa feere wo feere wo kuu be laariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ bankoo be alihaala wo alihaala to, ntolu ŋa jikoolu soto ate to ko, ate le si wo alihaaloo faliŋ noo ka a kendi alihaala kendoo ti. Wo nte kasi ti. UDP diŋo, anduŋ UDP diŋolu bee, n bee ɲanta ɲiŋ ne waafi la bankoo kaŋ. Ali ŋa focus. Moo wo moo be United Democratic Party, n be i daani la, n na keebaa faŋ ka a fo n ye le waati wo waati. Ali focus. Distraction te baayi la. Hindrance here and there, moolu be kumoolu fo la jaŋ, moolu be kuwolu ke la jaŋ, bari ntolu maŋ suula wolu la. Ntolu maŋ lafi ka wolu loŋ faŋ, maŋ lafi ka wolu je. I ye a loŋ ntolu lafi, ntolu suulata meŋ na, i ye a loŋ. How are we going to sell our candidate? Anduŋ candidate be moo wo moo bulu ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, moo wo moo be politikoo kono ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, candidate be i bulu, presidential candidate, meŋ ye a loŋ ko a ɲanta loo la presidentyaa ɲini noo ɲiŋ 2026, UDP la candidate le qualified la candidate. That's a hard fact. Moo wo moo be politikoo la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ bii, ite ka taa kartoo le fayi ɲiŋ 2026 niŋ Allahu Taala kiitiita la. Presidential candidate le be i bulu, i be UDP. Presidential candidate be i bulu, i maŋ tara UDP. United Democratic Party la presidential candidate le qualified, ite la candidate ɲaadii, aniŋ muŋ na ŋo. Foloo, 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 meŋ ye a tinna ŋa wo fo. Duniyaa ka taama ne londoo la bii. Duniyaa maŋ ke semboo ti, a maŋ ke fitinoo ti. Duniyaa ka taama semboo la aniŋ hakiloo la aniŋ londoo. Duniyaa ka taama wo la. Niŋ i be wo duniyaa moolu la ɲaatonkaŋo to la, meŋ ɲanta mara la wo la affairs la. First and foremost, a ɲanta ke la moo ti meŋ a ye londoo soto. Fulanjaŋo, a ɲanta ke la moo ti meŋ ŋa a loŋ ko a ye a faŋ kaaɲaŋ. Sabanjaŋo, a ɲanta ke la moo ti meŋ ŋa a loŋ ko a tilinta. Naaninjaŋo, a ɲanta ke la moo ti meŋ ŋa a loŋ ko a ye horomoo soto, a ye buuɲaa soto. Luulunjaŋo, a ɲanta ke la moo ti meŋ ŋa a loŋ ko a ye buuɲaa soto, anduŋ a ye balafaa soto banku diŋolu, a dooɲoolu mennu ye a loŋ ko ate fee, walla moolu fee ate fisiyaata mennu ti, a ye balafaa soto i ye. Sa a la fo ɲiŋ mankutoo bee to, Useynu. Ŋa ali ɲininkaa, ntolu meŋ faŋo be n jiibee kaŋ. Alhaji Ousainou Darboe, fo ɲiŋ mankutoo bee taa la baŋ? Silaŋ muŋ ne mu problème ti? Muŋ ne mu problème ti silaŋ? Kaatu niŋ n ka kuwo doo moyi, moolu ka a fo, nte ka, you know, sometimes a ka n jele le faŋo. Doolu be a fo la ko a keebaata. Doolu be a fo la ko, i ka a fo ɲaadii, a maŋ jaata sahoo soto. How do they know ko a maŋ jaata sahoo soto? Ite meŋ ka wo fo, ite ye wo loŋ ɲaadii ko a maŋ jaata sahoo soto? Ntelu niŋ Alhaji Ousainou la taaɲooyaa mu meŋ ti, wo le mu Gambia kanuu, Gambia la ɲaatotaa, Gambia diŋolu la yiriwaa, Gambia diŋolu la ɲaatotaa. Ɲiŋ doroŋ ne be n naa teŋ. Anduŋ a ye ɲiŋ mankutoo bee tandi n na le ko a si loo noo ɲiŋ bee daa to le, a ye ɲiŋ bee daafaa le. Bari ka a fo n ye ko a keebaata le. Hani ko keebaa kumoo te jee, n maŋ taa loo ɲiŋ na State House de. A maŋ taa seeloo taa State House. A maŋ taa ninsi kantara State House. A maŋ taa farafara la jee. Londoo meŋ ŋa a soto, n jikita a la londoo meŋ na. A be wo le taamandi la. A be wo le taamandi, a ye bankoo bondi. Ŋa a miira wo londoo, fendiŋ kiliŋ meŋ ka tara hadamadiŋo buloo kono, meŋ mu kalaa ti, wo le kalaa taama. Silaŋ muŋ ne mu n na problème ti? Muŋ ne mu n na problème ti ka a fo ko Alhaji Ousainou keebaata? N ko nuŋ Donald Trump mu dindiŋo le. N ko nuŋ Rwanda la président mu dindiŋo le. Liberia la ɲiŋ président meŋ gagné le sansaŋ dindiŋo le mu. South Africa Ramaphosa ɲolu dindiŋo le mu. I ka a fo ɲaadii le, Zimbabwe, Mozambique ɲolu, wolu la président mu dindiŋo le ti. Dindiŋo sanji jelu? Ntolu ko, n lafita Alhaji Ousainou la kaatu n jikita a la le, n laata a la, a ye a tandi n na le, a ye wo manifeste biriŋ bii maŋ sii ko. Kodi kuu maŋ a kinnandi Alhaji Ousainou bi naa président yaa ɲiŋ. Hani. Palaasi diyaa dammaa, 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 niŋ wo le mu ka a fo ko n lafita palaasoo doroŋ ne la. A be tu la Adama Barrow le bulu de. Niŋ a ye feŋ feŋ fo Adama ye a saake. Bari hani, Alhaji Ousainou niŋ a la principles le mu, meŋ ŋa a loŋ ko a lafita bankoo loo wo le kaŋ. Niŋ bankoo loota wo sila kendoo kaŋ, ite meŋ be jiibeeroo la jana, ite meŋ be lamoyiroo la jana, ite meŋ bi naa lamoyi la saama. Ɲiŋ bankuŋ niŋ a loota sila kendoo kaŋ, nte diŋo, ite diŋo, doo diŋo, ite meŋ be n jiibee kaŋ, saama wolu bee ɲanta jii la karammoo to le. Ŋa yillaa wo la de niŋ Allahu taala ye niŋ so siimaa, ko bee ɲanta jii la karammoo to. Yes, somebody is there with me. Huh? Okay. I don't care. No problem. But I don't just get it. Okay. You understand? Niŋ wolu jiita karammoo to, wolu ɲanta institution kendoo le tara looriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Wolu ɲanta i ye try, wolu la jiyo karammoo to ye a tara, no, foundations are laid already. Wolu niŋ bataata ke la. Ite duŋ na toora kono, doolu tambita tooroo meŋ na. Duniyaa, niŋ i ye a moyi yiriwaa, yiriwaa mu wo le ti. Atolu meŋ be bii kono, ali ka saama le dedaa, puru mennu bi naa saama, wolu kana duŋ tooroo meŋ maŋ tooroo kono. But every year, ŋa ɲiŋ understand from education, every year, over 10, 11, 12,000 students ka jii karammoo. From university le mu baŋ, tertiary institutions le mu baŋ, from secondary or high schools fenkoolu le mu baŋ, m maŋ a loŋ. Niŋ i ye wo bee juubee, moo 10,000, 12,000 graduated from school each year. 500 jobs buka create noo in this country. How do you expect those people to get jobs, to put food, you know, on the table for their families? A be koleyaa la le. So n lafita meŋ na, meŋ si wo ke noo, meŋ si wo londi noo ɲiŋ bankoo kaŋ, ntolu la jikoo to, n na joŋyaa jikoo to, niŋ n na lannoo to, aniŋ ŋa meŋ je n ɲaa la, ŋa meŋ je n ɲaa la, ŋa meŋ kalamuta, Alhaji Ousainou ne si wo ke noo. Nte laata wo le. His Excellency Alhaji Ousainou ne si wo ke noo. Kaatu a ye a manifeste biriŋ a keta foreign minister ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ye a manifeste fanaŋ biriŋ a keta vice president ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, ko bankoo ɲanta loo la sila kendoo, bankoo maŋ loo sila kendoo kaŋ, banku diŋolu siniŋ saama i ka toora le. Luwaa kendoo le mu, constitution, good governance. Ɲiŋ bankoo loota wo kaŋ doroŋ, banku diŋolu ka dahaa le. Kaatu ite wo, nte wo, doo te haaɲi la wo principles will break la. Bari taramfambulu maaɲaa, moo wo moo meŋ diyaata ite ye. A diyaata ite ye ɲaameŋ, a benta ite fee ɲaameŋ, ite lafita a ye ke wo le ɲaama. A buka ke noo wo ɲaama, bankoo maŋ ke family buŋo ti. Bankoo mu bankoo ti meŋ ŋa a loŋ ko banku diŋolu le taa mu, bankoo bee niyolu be jee, moo wo moo be bankoo kaŋ, a siilaa wo, a banku diŋo, a bee le ɲanta deŋ na bankoo hakoo la. Ɲiŋ ne mu kumoo ti meŋ sahaata. Ŋa taa fannaa doo fanaŋ na. Ko flag bearer tomboŋ. Well, nte ŋa meŋ je wo to, flag bearer tomboŋ maŋ ɲaŋ na duŋ na ɲoo saboo la. A be laariŋ kene baa le to, a sinemaa set pour moo bee ɲaa ye a je. Ite taata Soŋa la baŋ, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. I taata Balaŋ la baŋ, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti ko. I be flag bearer wo flag bearer tomboŋ na should come from the majority. Party meŋ na moolu mu majority. Bari Gambia jaŋ ko maŋ ɲaŋ na ke la. Nte ŋa opposition meŋ bee je duniyaa kono, meŋ bee laata ɲoo kaŋ, m buka a je ɲiŋ ne, hani Senegal la second round. Muŋ ne ye a tinna i buka a fo ko saayiŋ n feleŋ ka taa second round, partiyolu meŋ ye domandiŋo soto. Saayiŋ meŋ be lead kaŋ, wo ye bo jee, meŋ ye domandiŋo soto, ŋa naa laa wo kaŋ, wo ye naa laa wolu kaŋ. Hani wo buka ke. Mennu ye nombandiŋo soto, wolu le ka naa nomba baa ɲiŋ kaŋ pour i ye a siɲi noo 50 plus 1 na. Wo le ka ke. Bari Gambia jaŋ, ndeysaan, i ko hani the opposite way. Meŋ na moo siyaata, i ko wo le ɲanta taa la laa la, meŋ na moo maŋ siyaa, wo ye laa wolu kaŋ. Nte daa kuwo ye n jaakali. M maŋ a loŋ wo miirayaa bota baŋ duniyaa fannaa miŋ to la. M maŋ a loŋ, niŋ ŋa miira wo la m buka suutoo sii noo. I can't just get it. N ko, ali ŋa laa ɲoo kaŋ. Anduŋ United Democratic Party maŋ ke koomanka ti ɲiŋ kuwo kono de. United Democratic Party, in fact, was leading in this coalition formation ko, ali ŋa partiyolu kumandi niŋ i ye sii ŋa kacaa. Ŋa a jiibee ŋa semboo laa ɲoo kaŋ. Ŋa a jiibee ŋa Alhaji Ousainou tambindi. His Excellency Alhaji Ousainou Nuhu Kunda, a ko only just one term. A la institutional dedaa. A ye bankoo la problemoo solve. Kuwo bee ka ɲaama. Je, ate ye jenke je danka. Moo wo moo taata win naŋ Demba Kole, i ye naa naŋ ite ye ke president, i bi naa dookuwo le commencé la. Ite be continuer la. I baata Alhaji Ousainou dookuwo meŋ bee ɲanta ke la dookuu koleŋo la karoo la. A ye wo bee dedaa a landi. Ite bi naa doo just to implement. Banku diŋolu, Gambia diŋolu, I'm appealing to you. Ali ŋa n na miirayaa niŋ n na semboo laa ɲoo kaŋ. Ŋa chance dii Alhaji Ousainou na just for one term. Please, wo maŋ ɲaŋ na ke noo la problem ti. Duniyaa daa wo daa, moo wo moo ye keloo ke la bankoo ye ɲiŋ keleɲaa la komi Alhaji Ousainou ye a ke ɲaameŋ, i ka i maarii joo mansayaa. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Ali a fo n ye baŋ mansa jumaa le mansayaa siyaata duniyaa kono bii. You know? A te jee. Moo wo moo ye keloo ke i la bankoo ye, i la bankoo kaŋ. Surtout, i maŋ naa daŋ ka a fo keloo daŋ ko no ke just fight. No, no, no. You were against a dictator for 22 good years. I niŋ dictator be ɲoo. I soronta jee, i lipata jee, i balama moolu soronta jee, i lipata jee, i faata jee, i la moolu wudaayita, i la moolu foota dookuwolu la, i la moolu foota i la feŋo bee la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ wo maarii maŋ tara tooɲaa kaŋ, 22 years taa tarata jee. That is the truth. Niŋ a maŋ tara tooɲaa kaŋ, a be a la kuŋ kiliŋ daa dammaa le fee, a be a la jiba daa dammaa le fee. A ye a je ko m maŋ a soto first 5 year, second 5 year m maŋ a soto, a be a fo la m batu ŋa m foɲo. Bari a ko hani de. Hani. A ye feŋ ne je fo a ye futa jee. Ko fo bankoo ye loo tiliŋo niŋ tooɲaa kaŋ doroŋ, moo bee si i faŋ je bankoo diiyaa kono. Moo bee si i la ɲantoo soto bankoo kaŋ. I si tara bankoo kaŋ, i be kumoo fo la, i te kuma jiibee la. Bari bii ɲiŋ bankoo kaŋ, kuma be kuma to, i be ka haaɲaa fo la hani bii. Kuu be kuu to, i be ka haaɲaa ke la. If you are known as an opposition, i be opposition ɲiŋ bankoo, i be bayi la le. That is the truth. Ŋa moo je le mennu ye a loŋ ko ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, i ye i bondi dookuwo la. I ko they are against Adama Barrow. Ŋa a je jaŋ ne de. Anduŋ m maŋ wo expect, ntolu niŋ Adama bee le denta ŋa wo kele ko wo le be nuŋ jaŋ. M maŋ lafi wo ye muru naŋ koteke. So Alhaji Ousainou ko, Gambia diŋolu, Gambia diŋolu, Gambia diŋolu. A ko, ali ye ali la karte kisoo taa, ali ye ali la semboo taa, aniŋ ali la kaŋo, aniŋ ali la miirayaa, ali ye a laa ɲoo kaŋ, ŋa a karafa just one term, just one 5 years. Ŋa wo dii a la, pour a ye n na bankoo londi sila kendoo kaŋ. Gambia diŋolu, wo maŋ ɲaŋ na ke la problème ti. Moo meŋ ye ɲiŋ bataa bee ke ntolu ye. Ali a fo n ye baŋ, ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, parti jumaa le ka loo jaŋ presidential election na, a ye loo député yaa la, a ye loo council election na, a ye loo mayor yaa la? Parti jumaa le ka luwaa kuruŋo samba kiitoo la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, biriŋ 20 years ago, 25 years ago? Parti jumaa le ka luwaa kuruŋo samba kiitoo la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ? Parti jumaa le ka lafi ɲiŋ bankoo la banku diŋolu ye i la faŋ soto, i ye faŋ soto, i ɲanta i faŋ soto? Ali a fo n ye parti jumaa le ɲaatonkaŋ be wo kaŋ jaŋ, ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Tell me, kabiriŋ 1996 up to today. Bari niŋ presidential election siita le mu, pirip, moo bee finti. I'm the best candidate. I'm the best candidate. I'm the best candidate. I will do this. I will do that. I am young. You are old. You are fenke. Teŋ doroŋ. Fo the presidential election dammaa le karte fayi waatoo to ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Local government elections tolu ka soto le. Parliamentary elections tolu ka soto le. Bari m buka moolu je, n ka moo jamaa moo wuura jaŋ bii, m buka i je. That is the truth. Yeah, we have our mayors. We have our chairmen. We have our councillors. We have our MPs. Ali ko hani bii, wo be moo meŋ bulu ɲiŋ bankoo muumee bee kaŋ. Wo bee be moo meŋ bulu, parti leader meŋ buloo kono. Ali ko wo be palaasoo to. Ate meŋ ye a loŋ ko député te i bulu, chairman te i bulu, councilor te i bulu, mayor te i bulu, mayoress te i bulu. Yeah. Ŋa ite kumandi, ŋa ite ke ye. So ɲiŋ na ɲiŋ chairmanoo niŋ a la ɲiŋ councilor niŋ a la ɲiŋ député niŋ a la ɲiŋ mayor bee, ŋa wolu bee laa ɲoo kaŋ, ŋa ite tambindi, ŋa bula ite nooma. What reason? Ali fanaŋ, ali kana wo ke, ɲiŋ bankoo m bee le denta a la. Ali kana bankoo londi tribalism siloo kaŋ, m bi naa wo to le. That's another part. But ali ŋa banku diŋyaa jiibee, ŋa banku diŋ kendeyaa jiibee, wo le Gambia nafaa. M be kali la Ala la niŋ m maŋ ke kuu, n ka meŋ ŋuntaŋ, a to wote le de. I be ka sii kumoo maa bankoo kaŋ. Maŋ correct. Nte maŋ lafi a loŋ na jumaa lem Joolaa ti, jumaa lem Fula ti, jumaa lem Mandinka ti. I don't want to know this. Nte lafita meŋ loŋ na, ye a loŋ, jumaa le mu Gambia diŋ kendoo ti, jumaa la kuwo ye nte konoo faa. Pour ŋa bula wo maarii nooma, meŋ be ko Alhaji Ousainou Darboe. That's the most important thing. Bari m bee le ɲaa la jaŋ, ɲaa be kuwo la, kuwo be happen kaŋ. Moo kana a fo n ye jaŋ ko, ali la comment so, moo kana a fo n ye jaŋ ko tribalism be jaŋ. They are, in fact, a be laariŋ palaatoolu kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Nte, I have never wanted to, baby, m batu ŋa naa. I have never wanted pour ka tribal kumoo faŋ fo n daa la. Because a maŋ decent, a fulaa bee maŋ decent. A ɲembata le, tribalism kumoo ɲembata le, meŋ faŋ ka a fo i faŋo ɲembata le. Bari ŋa moolu je looriŋ jaŋ ne presidential advisors. Ŋa moolu je looriŋ jaŋ ne deputy speakers of this, or a deputy speaker of this country. Yeah, hani bii a la audio Watson Gambia be moolu ɲininkaa la, fo i ye a play baŋ, fo i kana a play. Nte le na opinion wo to, i kana a play, a be taa fitinoolu wuluu la. I ye a tu jee, i ye a muta i bulu doroŋ, i kana a play. Gambia diŋolu maŋ suula wo kumakaŋ siifaalu la. Sidi Njai hakiloo danta wo le to. Ate ye a faŋ je wo le to. Baawo bii a be meŋ kono, a namine yilla, biriŋ a be a wuluu fo bii, a namine yilla ko a be ke la deputy speaker of this country. A nani moo miira. Walakin a si kuu wo kuu le ke noo, a si kuu wo kuu le fo noo ɲiŋ bankoo. Very sad. Sidi Njie. Wo le mu Gambia la deputy speaker, Sidi Njie. Hani m maŋ a fo Sidi Njie meŋ maalu bee ye a loŋ. But wo is another thing, wo is not even important. The most important thing meŋ ŋa m bula live daa la bii, wo le mu to come and appeal to Gambians, my fellow youth. Please, ali taa sii, ali ye i miira. I ye a je niŋ kuwo be keriŋ, i buka ɲati kuwo kaŋ. I ka sii le i ye i miira ko, nte be ɲiŋ meŋ kono, walla ɲiŋ meŋ be keriŋ, nte ɲanta muŋ ne miirayaa soto la noo jee, m batu ŋa, i ka ɲiŋ meŋ na kumoo fo, m batu ŋa ɲiŋ na kuwo jiibee baŋ, muŋ moo le mu ɲiŋ ti, ɲiŋ ye muŋ ne ke Gambia jaŋ, a ɲiŋ maato. I si i ye lamoyi. Fo wo jarita le baŋ, ite ye i la karte kesoo dii wo la baŋ? Fo wo jarita le, i ye i la karte kesoo dii a la? Niŋ a maŋ jara, ite fondinkewo, i miira i faŋ fee. Kaatu i te a fo la n ye ko, Useni te duŋ bankoo dookuu noo. Banku dindiŋ meŋ be ko Gambia. Useni te wo dookuu noo, ɲiŋ banku dindiŋ meŋ ka muta saatee wo. A ye Europe bee too, a ye America bee too. Kununkoo, kununkoo le, niŋ a bota too la koteŋ. Ali maŋ Useni loŋ, ali be ɲininkaari la ɲaa, ali jumaa le Useni ti. Billahi wallahi tallahi wal kitab. M maŋ moo je meŋ ye Gambia kanu. M maŋ moo je meŋ ye Gambia diŋolu kanu, meŋ tambita Alhaji Useni. Billahi, n si n kali wo la. Anduŋ m maŋ moo je meŋ tilinta ka tambi Alhaji Useni la ɲiŋ bankoo. Nte maŋ a je. Ali a fo n ye politicien ko, nte maŋ, moo daa toolu ye a loŋ, nte maŋ a loŋ. Bari nte Paa Kundiŋo, m maŋ moo je Gambia jaŋ political party leader. M maŋ a fo i maŋ tiliŋ de. I didn't say this. I tilinta, i horomata, i buuɲaa soto. I have no problem. Bari m maŋ moo je meŋ fanaŋ ye ɲiŋ bee soto ka tambi Alhaji Useni. A te jee. Nte wo maŋ a je. Woto niŋ m be politikoo la, nendiri politikoo, ali ŋa wo jenkendi. Ɲoo dooyaa politikoo, ali ŋa wo jenkendi. Pour ka moo ɲambandi moo la, ali ŋa wo jenkendi. I la principles fee naŋ. I la, how do I put this? Bring your agendas. I ye a fo ko, niŋ ite keta mansa ti, i be lafi la a ye ke teŋ, a ye ke teŋ, a ye ke teŋ. Walla ite be mansayaa la, i na munaŋ tu la looriŋ moo kiliŋo nooma, i la beŋ wo beŋ, ite buka kuma fo. Ite la meeting wo meeting i buka kuma fo. Alhaji Useni, UDP. Alhaji Useni, UDP. Gambia be crisis kono. Alhaji Useni, UDP. Gambia economical, i ka a fo economic trouble kono. Alhaji Useni, UDP. COVID-19 naata jaŋ, Alhaji Useni, UDP. Samaa fele a siita, Alhaji Useni, UDP. Jaata kendeyaa ɲanta aari la ɲaadii ɲiŋ samaa kono, baawo samaa saasaa meseŋo ka siyaa. Senelaalu la kuwo ɲanta topatoo la ɲaadii? Platform wo platform, Alhaji Useni, UDP. Alhaji Useni, UDP. Ntolu banku diŋolu fanaŋ lafita a loŋ na le mansakundaa meŋ be siiriŋ, a ye meŋ feeree soto pour banku diŋolu ye. Baawo samaa siita, agriculture fele, senoo siita. I ye muŋ ne soto senelaalu ye? I ye muŋ ne soto jaata kendeyaa bundaa pour i ɲanta saasaa meseŋo, meseŋo meŋ be duŋ na ɲiŋ samaa kono? I be aari la ɲaadii le? Bari Useni Dabo, UDP. Useni Dabo, UDP. Useni Dabo, UDP. A keta denkiloo faŋo ti saayiŋ. I don't even want to talk about that. Nte ŋa a miira, I'm not even blaming His Excellency the President for this. I'm blaming his advisors mennu be a daa la. Because wolu le ɲanta a fo la a ye ko, forget about Usenu. Usenu is an opposition party leader. You are the president of this republic. Please, moolu address niŋ address la meŋ ye a loŋ ko banku diŋolu be suulariŋ wolu la than Usenu Dabo. Because i la Usenu, niŋ Usenu too fo la platform, wo maŋ taa bendaŋo sii la Ministry of Health ko, a maŋ taa paracetamol sii la de, a te jambandi bootoo sii la agriculture la. Hani, bari tuma doo niŋ i diyaamuta agriculture ye, agriculture karoo, senoo bundaa karoo, i ye feereelu meŋ landi pour i be jambandoo soto la ɲaameŋ, niŋ i ye wo fo i ye, senelaalu si haaɲi ka bambaŋ dookuwo kaŋ. Ŋa a miira ɲiŋ ne important. Kunuŋ, I was listening to iAfrica. I was shocked. I was shocked. Doobali Dampha. Ensa Dampha. Ntolu le bota Faraba. Ŋa ɲoo loŋ ne. Doobali. Awa, bisimila. Kumakaŋolu meŋ ka bo moolu daa. People, you see, we have to be honest. We have to be honest. Gambia maŋ jara ɲiŋ na i taa sii platform to, i be moolu kajafi la, i be moolu neŋ na, I be kumoo bee fo la moolu ma. For what? Muŋ ne ɲanta jari wo la politikoo? Anduŋ ɲiŋ ne mu Alhaji Ousainou la loo bundaa ti, no? A lafita le waati wo waati, moo wo moo be diyaamu la partiyo tooyaa la, moo wo moo be Gambia, i be diyaamu la United Democratic Party diŋolu ti. I ye a ke kuluwo kono, aniŋ buuɲaa kono, aniŋ horomoo kono, i kana bula wandi alifaalu. I kana bula i fulaŋolu faŋo la sako wandi alifaalu. Because this doesn't help us. Bari Gambia jaŋ na problemoo mu meŋ ti. Niŋ programoo be keriŋ, m be Gambia diŋo meŋ bee be n jiibee kaŋ, m be ali bee hakka daŋ na niŋ programoo be keriŋ. Ali ye taa sii, ali ye programoo follow. Example, you try to follow NPP page. Ali ye a jiibee, all bad comments meŋ bee ka ke against the opposition or in the person of Alhaji Ousainou Darboe. Kumakaŋo meŋ bee ka faamu. Look at them. Who are they? Ali be a loŋ na n ka meŋ fo. You come to understand what I'm trying to tell you. Jumaalu le mu ɲiŋ ti? You'll be disappointed. And these are the same people. Sidi Njie ka wolu le la kumoo fo. Seku Mballow ka wolu le la kumoo fo ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ko i kana sila bankoo kaŋ jaŋ. Bundaa wo bundaa be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, itolu la moolu le be a ɲaato kaŋ. Moo si wo fo, moo kendoo meŋ hakiloo be baloo bala, i si taa loo plateau moo ko kuma siifaa fo moolu ye. Ite maŋ ke fitina maa, i meeta kumandi for questioning. Moo ye a loo jaŋ ka a fo ko moo baa maŋ futuu moo baa ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ye wo maarii samba questioning. Bari ite meŋ ye tribal kumoo fo jaŋ, ko bankoo moolu seŋ ɲoo la. I meeta kumandi taa questioning. Oppositionolu, ali ali la miiroolu niŋ ali la semboolu niŋ ali la feeree laa ɲoo kaŋ. Ali ye naa Alhaji Ousainou kooma. Ali bee naa, komi kunuŋ Lamin Manneh ye a fo la. A maŋ ke ko niŋ oppositionolu laata ɲoo kaŋ, i winta, UDP principles be taama la mansakundaa kono. Hani, a ka a be ke la consensus le ti. Anduŋ wo le mu tooɲaa ti. Ɲiŋ na miiroo, ɲiŋ na miiroo, ɲiŋ na miiroo, wo le be daa la ɲoo kaŋ. Mansakundaa ye taamandi wo la. But it doesn't necessarily mean ko UDP kaŋo doroŋ ne be taama la. Hani, wo mu ali la miirayaa taaɲandiŋo le ti. A te ke la noo wo ɲaama. Alhaji Ousainou faŋo te soŋ na wo la. Because a ye ɲiŋ loŋ ne ko niŋ moolu le naata, even though m bee ye a loŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, moo wo moo jelu le be i bulu ɲiŋ bankoo kaŋ, when it comes to politics. Moo wo moo be politikoo kono ɲiŋ bankoo kaŋ, ite ye a loŋ ne niŋ i fintita, ite ka moo jelu le fintindi. Meŋ ka moo fintindi ite ti ɲiŋ bankoo kaŋ, ite ye wo loŋ ne. M bee ye a loŋ ne siyaata ɲoo ti le. Bari i ye naa, ite la wo miirayaa kendoo meŋ i ye a soto ko i lafita ke la president. I ye wo miirayaa kendoo meŋ soto, ministeriyalu be i hakiloo kono, hani i maŋ a fo. Naa naŋ ali ye laa ɲoo kaŋ, ali niŋ Alhaji Ousainou ye laa ɲoo kaŋ, ali ye laa kaŋ. Ali ye a faasaa, ali ye ali la semboo niŋ ali la miirayaa bee laa ɲoo kaŋ. Ŋa ɲiŋ bankoo bondi ɲiŋ. Nte ŋa wo le je de. And that's my appeal to all the opposition party leaders in this country. I know some of them, in fact, I'm close to some of them. Ŋa a loŋ ne ko niŋ doolu diyaamuta i kono le ko n ka ɲiŋ meŋ fo jaŋ, n ka a fo tele, fenkoolu to, media to. Ŋa a fo doolu ye ne ko, ali naa naŋ, ali naa naŋ, ali ye naa niŋ, ali ye laa Alhaji Ousainou kaŋ, ali naa dookuwo ke. That way, ite la expertise mu meŋ ti, i be tara la wo bundaa la. Look, it doesn't mean ko niŋ i maŋ ke president, you cannot help this country. I si ke noo minister ti le be ɲiŋ bankoo maakoyi kaŋ. I si ke noo director ti le be bankoo maakoyi kaŋ ka tambi minister la baŋ. Wo bee ka ke noo le. So, woto meŋ be jee, Gambia, ali ŋa laa ɲoo kaŋ, ŋa na semboo niŋ na miirayaa niŋ na feeree bee laa ɲoo kaŋ, ŋa Alhaji Ousainou tambindi. Ŋa Alhaji Ousainou tambindi. You know, niŋ ŋa a tambindi just 5 year kiliŋ doroŋ, a be wo renaissance. Just one 5 years, a be wo renaissance la, a ye na bankoo dadaa n ye. Niŋ wo bota jee, moo wo moo bi naa naŋ after that 5 years, ite be institution looriŋ, wo le tara looriŋ jaŋ correct ones. I be bankoo tara looriŋ laabulu ɲimmaa le kaŋ. Ite bi naa doroŋ, i bi naa meŋ ke la, i ye a kafu jee, yoo, i ye dookuwo saa doroŋ, pum. And I'll tell you this. Billahi wallahi niŋ Ousainou keta president ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ bankoo be diyaa la talaŋ. A ka understand na what I mean. Bankoo be diyaa la ko liyoo. Bankoo be muru la ɲaama ka tambi even Yaya Jammeh la days. Far back Jawara days. Ali be ɲiŋ bankoo je la wo la. Ali be surprise. Because mennu fanaŋ ka naafuloo dundi bankoolu kaŋ i la, you know, i laata mu dooku sobewo la, dookulaa sobewo le la. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Woto banku diŋolu, ali ŋa n na miirayaa laa ɲoo kaŋ, ŋa n na kata kesoo cika, ŋa a dii Alhaji Ousainou. Ŋa n na feeree niŋ n na miirayaa bee cika, ŋa a laa ɲoo kaŋ, ŋa Alhaji Ousainou tambindi. Wo kooma kumoo meŋ ka fo jee tooɲaa te de. Ka a fo ko Alhaji Ousainou te win noo la, he's not a winnable candidate. Wo mu kuma kenseŋo le ti. Haa, a meŋ ko meŋ kunuŋ ŋa musu doo moyi, m buka lafi a la kumoo faŋ fo la platform o to. A ko, haa, moolu bee te nooma 20 years. Saayiŋ fanaa ɲanta soŋ na le, i ye bula moolu nooma. A ka ke wo le ɲaama. I ye a moyi ate maŋ ke curompeŋ fooloo ti kuwolu to. Ate maŋ kuwolu faamu. He doesn't just work like that. No, no, no. I ka meŋ ɲini, i maŋ a soto foloo. I ye right soto, i ye wo ɲini anytime. Ali n ka tara bala ɲoo bulu, because ali be lafiriŋ kuwo le la, wo le ka ali balandi ɲiŋ tooɲaa bee la. These are facts meŋ ye a loŋ ko wo le mu tooɲaa ti. I ka meŋ ɲini, i buloo maŋ laa a kaŋ foloo. Muŋ ne be i dahaa la wo ɲinoo la? Muŋ ne be i dahaa la wo ɲinoo la? Ŋa a miira arajana taa le ka moolu dahaandi saloo la. Moolu le dahaa saloo la ka taa arajana le. Niŋ i ye a je moolu be ka i foɲo saloo la badaa badaa, moolu be sali la luwo luŋ. Ko niŋ n faata ŋa taa arajana le. Niŋ i ye a je politicienoo fanaa be feŋo ɲiniŋ kaŋ, a be foɲaa ɲiniŋ hani bii, a lafita le a soto. Meŋ be a bulu pour a si a taamandi. Woto ite naa noo bii, ite ye wuli duŋ politikoo kono ko haa, moolu maŋ ite nooma 20 years fanaa, because i maŋ lafi wo maarii le. Walla wo mu meŋ ti i maŋ lafi wo le la. Gambiyanoolu, ali ŋa n keekuŋ kana soŋ. Politicien doolu be jee mennu ye a loŋ ko i maŋ tara feŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ niŋ a maŋ ke ka moolu divide. And we don't have to accept that. N maŋ ɲaŋ na soŋ na ɲiŋ na moolu ye n divide. Nte maŋ taa soŋ na politikoo ye n niŋ moo divide. Bari now, you know, my principles in politics, moo te wo fanaa break noo. No, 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 no. Because n maŋ taa kasi fo la i ma, nte neŋ na nte kuma fo la i ma, no. Moo wo moo niŋ a la miirayaa le mu. Ite ye a miira ɲaa, nte ŋa a miira ko Alhaji Ousainou ye a noo. Ite ye a miira ko, you know, Foday Drammeh le ye a noo. Okay, fine. No problem. Bari saayiŋ, ŋa wolu taa baŋ ŋa i kafundi ɲoo kaŋ baŋ. N fanaa maŋ ɲaŋ na ke noo la kasi ti. Foday la miirayaa, Alhaji Ousainou la miirayaa, wo ye laa ɲoo kaŋ. Bankoo ye jira taa ɲaato. Bari a ɲoo ne maa fo what? Anduŋ, Gambianoolu, let me tell you this, I'm coming to that now. Moo bee ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Keebaa kiliŋ te ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Keebaa alifaa kiliŋ te ɲiŋ bankoo kaŋ meŋ nendiroo deserve pour moolu ye a neŋ. Surtout Alhaji Ousainou. Ali n na kumoo moyi. Keebaa te ɲiŋ bankoo kaŋ meŋ nendiroo deserve. I agree. But surtout Alhaji Ousainou Darboe, a maŋ ɲaŋ na neŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Billahi wallahi tallahi, a maŋ ɲaŋ na neŋ. A la kata kuwo tambi baata wo la le. A la kata kuwo tambi baata wo la le. Niŋ ali ye a loŋ nuŋ jumaa le mu Alhaji Ousainou. Bankoo faŋo moo bee ye a loŋ ɲoo la, moolu be tawo kaŋ na doroŋ. Bari ka dindiŋ mereŋolu dedaa, dindiŋ mereŋolu ye loo, i be kumoo bee fo la, i be a neŋ na, i be a karikacoo la, i be kuu furuŋ siifaa bee tiliŋ na la. Moo wo moo te mu politique ɲaatonkoo ti bii ɲiŋ bankoo kaŋ, i la noomalankoo, i ɲanta i condemn na wo le, i maŋ ɲaŋ na soŋ na i ye a ke. Alhaji Ousainou, every day he is condemning his party supporters and militants pour i kana kumakaŋ jawoo fo moolu ma. Nte siira jaŋ ŋa a fo a buka ke de, niŋ ŋa a fo m be faniyaa, ko m maŋ lafi faniyaa fo moolu. Bari meŋ fanaŋ mu tooɲaa ti, he is every day condemning. In fact, ali te a loŋ na, bari a niŋ doolu ka ke fitinoo le faŋo ti. A ka doolu fitinandi seriously, i ye ɲiŋ meŋ, i maŋ ɲaŋ na a fo la. Nte ŋa a remember faŋ, hani Adama Barrow. Kuma be kuma doo, niŋ i ye a fo a ye, niŋ i ye a fo a ma, Alhaji Ousainou ɲaa la ka a fo, don't say that, he's the president. Billahi wallahi tallahi wal kitabi. A buka soŋ. Je, bari political party leaders olu ka tara i la platform o to, i ka tara siiriŋ kenoo to. I la party militants olu, party diŋolu bula Alhaji Ousainou na ye a neŋ, ka i tiɲaa i la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali kana wo ke de. Ali kana bula Alhaji Ousainou na ka a neŋ. Moo le mu, comme bee mu moo ti ɲaameŋ, Ala ye naa bee daa mooyaa sawura kiliŋo la. Bari alifaa baa le mu a ti bankoo kaŋ. Anduŋ a ye kata kuuɲaa ɲimmaa baa le ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Kana bula wo la. Kana, moo doolu be jee wolu la miirayaa bee maŋ ke itolu fee ko i ka Alhaji Ousainou ne tiɲaa. Ka a fo m batu ŋa a tiɲaa pour ŋa moolu ɲembandi a la. I ka tara a neŋ ne la wo tiɲaaroo kono. President wolu ka tara siiriŋ, a ka a moyi. Party leader doolu ka tara siiriŋ, i ka i la wo moolu la kumoolu moyi against Alhaji Ousainou. Wala ali maŋ ɲaŋ na soŋ na wo la de. Wo maŋ ɲaŋ na ke la fereŋ, niŋ maŋ ɲaŋ na bula la. Kata moo deserve Gambia jaŋ. A moo proof ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Nte de, n te moo neŋ na. N maŋ taa bula moo kasi daa. Bari n na feeling mu meŋ ti wo lemu Alhaji Ousainou. N lafita banku diŋolu bee. Doomi réew mi yépp, maa ngi leen di ñaax. Ñu boole suñu xel yi, suñu xalaat, suñu xol. Ñu jox suñu carte Alhaji Ousainou Darboe. Mu jiite ñu benn 5 at rek. Ñu seet yan façon wecci-wecci la ñoo am si réew mi. Si la ñoo xam ne ndekete ñun dañ yàgg ci àll bi. Suñu xamoon, ñu teeloon koo jox suñu réew mi. Parce que xam na, man na, jàng na, te eewu na tam. Nguur lii moo koy doxal. Du doole, du wax ju rëy. Jëf ju rëy moo gën wax ju rëy. Alhaji Ousainou day jëf, duy wax, bariwul wax. Ku xam Alhaji Ousainou sax, soo toogee ak moom xam nga ne kii bariwul wax. Ñun ñu dee ànd ak moom bés bu nekk, endu ak moom bés bu nekk, ñun xam nañ ban façon nit la, naka la ko Yàlla bindee, ñun xam nañ. Óolute biñ ko óolu, yaakaar biñ ko yaakaar ne mooy mun a sauver réew mi, dañ bugg a yéen tam ngeen am óolute boobu noonu ci moom, ngeen ñëw yokk ko seen xelaat, yokk ko seen xel, yokk ko seen man-man, pour ñu mun a sauver réew mi. Su boobaa ku nekk nga mun a féeree foo mun a liggéey, ñu yóbbu la foofu, yow nga liggéey foofu noonu, réew mi mun a dem kanam. Opposition laay waxal de, ñi nekk ci opposition bi. Ñun suñ coalition opposition bi ñu war a sampa nii mooy ëppa doole opposition President Adama Barrow. He's also in a very big coalition, you know. Remember, don't forget, he is in a very big coalition. Ñoo ko, loolu moo ko win loo 2021. Ñun tam dañu war a form a big coalition boo xamante ne ñu mun koo defeat, mu am ñaari term. His Excellency President Barrow dafa war a am ñaari term, dafa doy. He cannot finish this work. Munu koo jekkali. Li xew mooy, if you are a leader in an institution, nekkul ne dangaa jeexal sa liggéey bi nga door faa jógee. No, it doesn't work like that. Yow dangaa def loo mun within certain period. Yow nga génn, keneen ñëw, yow fi nga em, kooku tam continuer. Yow fi nga em, foofu la ko kooku di tàmbale pour ñu mun a dem kanam. And I'll remind you, nañ leen ñëw ñu bokk, ñu liggéey suñu réew. Am na beneen wax tam bu ñu wax ne Alhaji Ousainou Darboe su winee dafa dem fayeeku. Si kan laa fayeeku? That's my question. Si kan laa fayeeku? Just tell me, give me your answers. Su winee, si kan laa dem fayeeku? Lan lañ ko def ba mu war a dem fayeeku? Ni ko xamante ne tëj nañ ko fii. Gambie yëpp xam nañu lu tax ñu tëj ko. Du yoon, du dëgg. Waaye ba mu génnee ca bunti Mile Two, foofu la njëkk a wax ne baalal na kooku noonu, ku ko tëj. Mu ne jéggal na ko depuis àdduna bi àllaaxira. Xanaa ban façon nit ngeen bugga? Ban façon doomi Adama ngeen bugga ci Ousainou Darboe? Ban façon doomi Adama ngeen bugga ci Ousainou Darboe? Man loolu laa xam. A lafita a ye ke muŋ moo siifaa le ti? A ye a kala kuwo niŋ a la miiriyaa kuwo bee ke banku diŋolu le. Hani bii, n be balandiŋ Alhaji Ousainou Darboe bulu. N maŋ lafi a ye tambi miŋ ma. Hani bii. Nte de, ŋa meŋ understand wo le mu, niŋ Alhaji Ousainou Darboe gañeta ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, keta president ti, ite Mandinka diŋo meŋ be Gambia jaŋ, ite Fula diŋo meŋ be Gambia jaŋ, ite Suruwaa diŋo meŋ be Gambia jaŋ, ite Joolaa diŋo meŋ be Gambia jaŋ, ite Manjaakoo meŋ be jaŋ, ite Karoninkoo meŋ be jaŋ, ite Seereeroo meŋ be jaŋ, ite Tiribonkoo meŋ be jaŋ, ite Bayinunkoo meŋ be jaŋ, Ite papeeloo niŋ manoojoo niŋ meŋ bee be siiriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Nation wo nation feŋ feŋ soto ɲiŋ bankoo kaŋ, bankoo bee le be a soto la. Kew, moo bee, kew. That's him. A buka siiboo sii. Muŋ na, i ye a loŋ, moolu la kuwolu le buka jamfa. Bari ali taa, ali faŋ taamaŋ taamaŋ, ali ye a useni, ali ye a jiibee muŋ moo siifaa le faŋo be jee. You will be shocked. Ɲiŋ keebaa hani bii a niŋ moo bee ka juruma ɲoo kaŋ ne, moo bee kontoŋo ke. A maŋ a faŋ wara moo ti, a maŋ a faŋ siyaa moo ye kuu ke ɲoo ti. Go to other people, fo i be i je la kontoŋ waatoo. Ite suulata a la waati wo waati, i si a je noo. Anytime i si a je noo. Ye, hani bii, moo be balandiŋ Alhaji Ousainou. Banku diŋolu, doomi Gambia, doomi réew mi, ñu ngi leen di ñaax again. Nañ leen bokk baat, ñu booloo nekk benn, ñu génne yëfi xeet suñ diggante. Xeju fa. Yëfi xeet xejut suñ diggante. Xejut suñ diggante de. Non, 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 non. Fo ŋa laa ɲoo kaŋ ne, ŋa n na miiriyaa ke kiliŋ ti. You know, somebody wants to join. I don't know how do they even do this. You know? Yeah. So please, wo le mu tooɲaa ti, the most tolerant, the most experienced person, competent and responsible leader in the Gambia today is His Excellency Alhaji Ousainou Darboe. That is the truth. That is the truth. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Kumoo bee fota a ma, a sonta a bee la, a be tenkundiŋ teŋ. I be kuwo bee ke kaŋ a la, a sonta a bee la, a be tenkundiŋ teŋ. A buka moo kajafi, a buka moo neŋ, a buka moo bata. Banku diŋo, ali ŋa chance dii Alhaji Ousainou la. Ali ŋa chance dii a la. Niŋ n sonta m bee ŋa m buloo laa ɲoo kaŋ, ŋa n na kafewo laa ɲoo, ŋa n na miiriyaa laa ɲoo kaŋ, you talk to our people. Horomoo niŋ buuɲaa la. Billahi wallahi tallahi ɲiŋ bankoo be bo la ɲiŋ 2026. I can tell you for free. Ali a fo ko we are going for party-led feŋko. There are reasons to everything. A maŋ ke ko niŋ ite naata, i kafuta a kaŋ, Kante tara le tara jee, hani ko, hani, aduŋ ɲiŋ coalition maŋ taa ke la ko, UDP led coalition maŋ taa ke la ko, a be ke la verbal coalition wala ka a fo ko ŋa ɲiŋ ne fo waxi waxeeti. No, Alhaji Ousainou te wo moo ti, a buka waxi waxeeti ke, wo ke ntaati. A koleyaata ɲaa wo ɲaa, saa be jee, baluwo be jee, he's going to stick to what he said and what he agreed. Look, even look at people. Feŋko be ke la waatoo meŋ, a to duŋ, moolu ka a fo meŋ na, ŋa wo fanaŋ moyi, moolu be a bee fo la jaŋ ko coalition feŋko, ate le ko nuŋ 3 years, a muruta a ko 5 years, a muruta a ko 3 years. A ko, he never, no, that doesn't happen. Alhaji Ousainou, up to the time announcement ke la ka a fo ko Barrow has to stay for 3 years. Not from him, it's from the party, and he's the party leader. He has to make that declaration. He is the party leader. You know, ate le party leader. Fo ali maŋ a loŋ ko UDP wo ko vote, ask, you know, some insiders. They will tell you. Ousainou still maintain his position ko Adama Barrow have to go to 5 years. So majority said no, he has to, you know, stop at 3 years. Ate le party leader, fo a ye a fo. That was Jaba announce. I ye a loŋ, niŋ hani wuludiŋo meŋ ye a wuluu. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ ka book soto le. M maŋ a fo Ousainou perfectta. No human being is perfect. Bari billahi wallahi tallahi moo kende baa le mu de. A maŋ perfect 100%, but 80% perfection wo be a la. I can tell you for free, because hadamadiŋo te perfect noo 100%. I la bot ɲoolu soto le, i ye kuu koteŋ doolu soto, i ka mistake moo mu ti, i ka mistake, i ka ɲina, i ka kuu doolu ke, kuu doolu ka laɲini i bulu, hani i maŋ i tawu. Wo mu mooyaa karoo le ti. But he is one in every million. We have to accept this also. One in every million. A la time. N na ɲiŋ bii video daliloo mu ɲiŋ ne ti, n naata to make an appeal to Gambians, especially opposition party leaders and members and supporters. M bee ŋa n na miirayaa taa, ŋa a sika ŋa a laa Ousainou taa kaŋ. Ŋa ɲiŋ banku bula a bulu, ŋa a tambindi fo sanji 5 kiliŋ doroŋ. A ko one time. I don't think this will be difficult. You know? Adama Barrow maakono. We don't hate Adama Barrow. No, he's a Gambian like us. He have right pur a ye ke president ti ɲiŋ bankoo kaŋ. You know? A ye right soto pur a ye ke president ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Anduŋ a keta president ti. Sanji 5 wo banta. Sanji 5 doo fanaŋ fele, fo wo fanaŋ banta saayiŋ. Ala deemaaroo kari dantantoo ye Ala wo sanji 5 ɲee baŋ. N maŋ a koŋ a la de, anduŋ m buka haasidiyaa jee fanaŋ. Ala la laɲinoo naata a keta president ti. Moo meeta be laariŋ buŋ kono, mansayaa ye tara jee. Wo mu Ala la laɲini baa le ti. Ite maarii ɲanta wo kuwo topatoo baa la le. But hani, Adama te lafi noo la ka a fo ko ate ɲanta tara jee le fo ka a fo ko sanji 15. N naata bee denta ŋa wo le ke la jaŋ ko two term. Moo bee denta wo le problème la jaŋ ko ali ŋa n na bankoo faliŋ, ŋa a londi bulu kendoo kaŋ, including president la tara ɲaa walla a la sabatoo sanjoo nangamoo president yaa la. De, ate naa bee faliŋ bulu. Not a crime. Bari bituŋ a maŋ ke ŋa a koŋ ne. N ka a je ko silaŋ a kaaɲanta. Karim Touré nene meŋ fo, ɲiŋ laata wo le la, anduŋ wo le mu tooɲaa. M be ɲiŋ meŋ fo la, ali si a lamoyi baake. Karim Touré, ate le nene ko ɲaa la ko His Excellency President Adama Barrow la president yaa, Ala laɲinta wo la, Gambianoolu maŋ feŋ noo, including Alhaji Ousainou faŋo. Ala laɲinta a la, Alhaji Ousainou te feŋ noo la, anduŋ a maŋ tara haasidiyaa kaŋ. Bari Alhaji Ousainou fanaŋ na kee a mu meŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ, Adama Barrow fanaŋ maŋ feŋ noo. Ɲiŋ ne mu tooɲaa, this is a hard fact. This is a hard fact. Banku wo banku, Ala ka moo siifaa sotondi jee. Gambianoolu jikita Alhaji Ousainou, Gambianoolu laata, Gambianoolu ye a loŋ ko tooɲaa moo le mu, Gambianoolu ye a loŋ ko lanna moo le mu, Gambianoolu ye a loŋ ko moo soobewo le mu, Gambianoolu ye a loŋ ko moo buuɲaariŋo le mu, Gambianoolu ye a loŋ ko a horomata fanaŋ. Anduŋ above all, Gambianoolu ye ɲiŋ fanaŋ bee loŋ ne ko Alhaji Ousainou, a ye kutoo teyi, a ye makatoo bayi, a ye soo faa, anduŋ a be monee bo la. Gambianoolu ye wo fanaŋ loŋ ne. Haa. Gambianoolu ye wo loŋ ne baa, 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 baa. Ŋa a loŋ ko ɲiŋ video lafita ali ye a partager baake, a ye janjaŋ. Moo bankoo bee si a moyi. Ko, nte fanaŋ paa kundiŋo, n naata le bii n ko, all the opposition parties meŋ bee be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, i la leaderlu, i la supporterlu, aniŋ i la members melu, aniŋ i la moo bee. N fanaŋ ko, ali m bee na miirayaa laa ɲoo kaŋ, ŋa n na feeree laa ɲoo kaŋ, ŋa n na semboo laa ɲoo kaŋ, ŋa chance dii Alhaji Ousainou Numukunda Darboe la, a ye lead for only 5 good years. Puru a ye ɲiŋ bankoo institutionolu dedaa noo. Puru a ye ɲiŋ bankoo londi noo buloo kaŋ, buloo meŋ ye a loŋ ko a be tiliŋ. Puru a ye ɲiŋ bankoo bondi ŋataŋo kono, meŋ ŋa a loŋ ko a be ntolu bee toora kaŋ bii ɲiŋ bankoo kaŋ. I ye a fo, i maŋ a fo, ite be kuu le kono ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ i niŋ moo 10 benta ɲiŋ silaŋ kaŋ, niŋ i ye a ɲininkaa ɲiŋ bankoo la problemoo la, the first thing they tell you is economic hardship. I ka wo le foloo fo i ye. Moo 10 wo moo 10 i niŋ a benta, moo worowula bee be wo le fo la. Moo woro, including those NPP members faŋo. Bankoo te diyaariŋ, ɲiŋ ne mu tooɲaa. Excuse me. Bankoo te diyaariŋ. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Bari n kana fitina de. Haa. Ali n kana fitina. Anduŋ fitinoo keebaliyaa be mansakundaa le bulu. Puru fitinoo la keebaliyaa, a be mansakundaa le bulu. Because mansakundaa le ye moolu allow ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, mennu ye a loŋ ko i be bula kaŋ moolu la suutoo tiliŋ, i be ke prosecute, i be ke arrest, i be ke question. But opposition be kumandiŋ fo la doroŋ, i be ɲapi la ite kaŋ because i maŋ ke mansakundaa. Wo le ɲanta bo la jaŋ. Niŋ wo nte nuŋ, people like Mama Jabi. M be a ko Mama Jabi. Mama Jabi. Fo Mama Jabi, fo Mama Jabi, fo Mama Jabi ɲanta. Yeah. Fo Mama Jabi ɲanta diyaamu la Gambia? Mama Jabi. Bari a beteyaata. Billahi wallahi tallahi, yawmin bi yawmin, luŋo be luŋo joo see la ɲiŋ bankoo kaŋ. Moo te bulu te maa la jee, Ousainou Darboe bulu te maa bee la jee, i maarii be i faŋ muta. A te baayi la. Kaatu Mama Jabi wo Gambiyanoo le meŋ ke wo la maa. Gambiyanoo maŋ kuu jawoo kuu jawoo ke Mama Jabi la. President Barrow support is your right. I la ɲantoo le wo ti. Bari president support wo kana tinna i ye bula moolu la, i be moolu neŋ na. Moolu kana muru ke faa sawo kaŋ. Wo maŋ ɲaŋ na ke la de. Nte la miirayaa fee wo maŋ ɲaŋ na ke la. Anduŋ m maŋ a miira wo mu sila ti i ɲanta meŋ ke la Mama Jabi. I la president support niŋ i lafita i doŋ a la luwo to la, a diyaata i ɲaama. Kuwo bee ke a la luwo to, a diyaata i ɲaama. Kuma kendoo ɲimmaa bee fo a ma, a diyaata i. Wo bee mu i la right le ti. But should that warrant you, i ye bula moo doolu la, surtout bankoo alifaalu mennu be ɲiŋ bankoo. I ɲanta bula la moolu la. Mama Jabi. Ite maŋ Ousainou loŋ. I maŋ a loŋ tili to, i maŋ a loŋ suuta to. I be bula la a la. I maŋ ɲaŋ na ke la de. Gambia ɲanta tambi la wo level la le. Kacaa fele waatoo be mee kaŋ. Bari nte fanaŋ ŋa ɲiŋ domandiŋolu soto n konsi meŋ faali. Anduŋ, moolu ka kuma doo fanaŋ fo, n hakiloo bota jee, let me come back there. Ŋa a pati le nuŋ maŋ baŋ, wo le n ka a fo ko, haa, niŋ Ousainou winta, a bi naa julu joolu la Gambia. Moo meŋ ye a loŋ ko you have a whole country to fix. Bankoo problemoo meŋ bee be ite kunna, i be nte paakuŋ kiliŋo jiibee la, i ko ka taa juloo jonte kunna. Pour when you have 1 million problems to solve. A million problem of a population of over 2 million people. Wo be ite kunna. I ye wo tu jee, nte la fo Ousainou keta, Ousainou keta, i ko ka bula nte noo pour ka nte fo. Ousainou moo time faŋo soto. Fale ama Ousainou kuŋo maŋ faa. A kuŋo be fariŋ ne ko talaa. Naata nuŋ moo siifaa doo ma nuŋ meŋ be ka kala jaŋ. A si a bee samba noo kiitoo la le. Bari a maŋ lafi a faŋ duŋ na wo kalawu kalawu kuwolu kono. Kuu doolu faŋo be jee ɲaa faa ka a fo i ye ali tu jee. Ali tu jee. Haa. Ali tu jee. Moo meŋ niŋ Ala tu ɲoo la, a maŋ i tooɲee, hakiloo tu a maarii to de. Moo meŋ niŋ Ala tu ɲoo la, a maŋ i tooɲee, a boloo seyi. Because niŋ i be ɲoo la, m maŋ i neŋ, m maŋ kasi fo, i bulata naŋ i ye n neŋ, n niŋ Ala tu ɲoo la. Haa. Kaatu Ousainou maŋ kasi. A la presidentyaa ɲinoo dammaa ŋa a muna, wo le mu kasoo ti. Doolu ye a kasiyandi meŋ ne ka a meeta for 22 years a be a ɲiniŋ kaŋ, a maŋ a soto. A maŋ a soto le. Niŋ a soto a te a ɲiniŋ na. Niŋ i ye a moyi, i maŋ feŋ meŋ soto, i ka wo le ɲiniŋ. Bari doolu fanaŋ ka ɲiŋ ne fo ko a meeta a kaŋ ne, a ɲanta i fo ɲiniŋ. Hani, ali chance dii a la doroŋ. Sanji 20 aniŋ feŋ. M be a fo la ali ye ko, ali m fuu, Ousainou ne ye a noo, ali a fuu, ali a tambindi, ali ye a fanaŋ juubee. Sanji 20 niŋ feŋ, ali be balandiŋ moolu bulu. N ko, ali soŋ ŋa Ousainou chance dii a la. Only one 5 years. One term, period. It's done. N si naa electionoo ke wo temboo, Yoro niŋ Paate niŋ Samba niŋ Bakari bee ye a ɲiniŋ. Niŋ Ala ye meŋ harajee a la, wo fanaŋ ye tambi for two terms. Niŋ wo fanaŋ bota jee, doo fanaŋ ye naa for two terms. Ɲiŋ two terms ne ɲanta sabati la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali ka ɲiŋ two terms meŋ je teŋ, ɲiŋ ne ɲanta sabati la Gambia jaŋ. Anduŋ, a kana ɲiniŋ fitinoo kono de. Your Excellency, the President of the Republic of the Gambia. M be i daani la, kana soŋ two term kuwo ɲiŋ ye ke forcé wo kono, a ye ke fitinoo kono. Two term, three term, four term, five term. A tu jee. I ye katoo daŋo ke le, i danta noo jaŋ ne, i ye a kata le. A fuuta ɲaŋ wo ɲaŋ, a taata dooyaa ɲaŋ wo ɲaŋ, walla a taata siyaa ɲaŋ wo ɲaŋ, walla a keta alhaaloo alhaala ɲaama. Gambia history te safee la bii, Adama Barrow too maŋ fo jee, ko a fanaŋ keta Gambia president sanji 10. A te ke la. Niŋ wo taarikoo safeeta daa wo daa, i maŋ mention jee, wo taarikoo fanaŋ maŋ complete de. Ɲiŋ ne mu kuu ɲaa ti. Bari a taarika, i ka a fo ɲaadii le, a legacy seneŋo. Wo fanaŋ ye a tu jee de, wo le korekita de. A legacy seneŋo, wo fanaŋ ye a tu jee de, wo le korekita de. I ye a moyi le Alhaji Ousainou la interview to last time Brikama ko, a lafita le ye sabati ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I presidentyaata bankoo meŋ kaŋ, a lafita ye sabati jaŋ, I ye i la life toomaa bee enjoy jaŋ niŋ i la dindiŋ. I maŋ lafi i ye findi i ye taa dulaa, ko doolu findita ɲaameŋ. Woto meŋ be jee, Your Excellency, go and sit down, rethink. I ye i miira ɲiŋ kumakaŋo. Meŋ ye i kanu, wo le ka wo fo i ye. Alhaji Ousainou maŋ i koŋ de. I can tell you that for free, a maŋ i koŋ. A maŋ i koŋ de. I ka bankoo tembu tembu ɲaameŋ, wo le mu a ɲaa faa hani bii. Nonte, i ye meŋ fo nuŋ, wo le ɲanta ke la. I faa la faa. I maŋ feŋ noo, bari a la koridaa tewo mu diwo la dinkuruyaa le ti. I ye meŋ fo nuŋ, i ɲanta tu la nuŋ doori wo le to. Dambi, Ousainou taa daa faŋo maa la bii, ko la bii, niŋ alhaaloo be taa kaŋ kuwa ɲaama. Bari jenkoo ɲiŋ, tilimbaliyaa ɲiŋ, aniŋ kuu koteŋ doolu la a tinnandi. Keebaa maŋ sii noo. Fo a faŋo le naa ŋa ɲiŋ palaasoo dii a la fix. Ite la lapses keta mennu ti, a si a diŋo too diyandi. A si a diŋo too diyandi, a ye wo to fix i ye. I si a je a keta ɲaa wo ɲaa. Moo te ite noo je le, i be a je la ko a ye ɲiŋ fix le. N ko nuŋ Alfaa ye a fanaŋ diyaamu. Niŋ diŋo tambita a korita daameŋ, fo a ka naa a ko yoo, silaŋ keebaa ma ka moo siita le. Diŋo si a ye jenke, n fanaŋ ŋa ɲiŋ dulaa. Ɲiŋ ne mu alhaaloo duŋ moolu ka ke ɲaameŋ. Bari m be diyaamundi kaŋ. A siyaata sanji 6 la sanji 8 m be kuma kiliŋo fo le ko Dukaree, a ke kuu, i ye a fo kuu, i ye a taamandi kuu. I si a je niŋ falindiroo duniyaa, mansayaa be jee, mansayaa koolaa fanaŋ be jee. Aduŋ nte fee, i ɲanta i la mansayaa koolaa enjoy la le. Baawo a keta ɲaa wo ɲaa sanji 10, ke président yaa la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ye i la bénéfice bee soto. I ɲanta, i ɲanta Ousainou yaa, a ko baa bee soto. Ite ye i la bénéfice bee enjoy. Ite ye taa sii, i soota meŋ be i la mansakundaa bee dii la, naata Ousainou ne be siiriŋ noo jee. Bari wallahi, ali be balandiŋ ɲiŋ na pour Ousainou seyaa ali nooto ɲiŋ mansayaa la. Bari niŋ ali balanta a la moo te feŋ noo, bari niŋ ali sonta a la, wo le mu Adama Barrow. I can tell you for free. Wallahi. I am telling you. So please, ali ŋa a taa kuŋ nuŋ. Ali ŋa a taa kuŋ nuŋ, ŋa a fo kuŋ nuŋ, ŋa a ke kuŋ nuŋ. Wo le ye Gambia nafaa. Bari moo wo moo be politikoo kono bii, i ye a loŋ ne ko who is the right person for this job. M bee ye a loŋ ne. M be balaŋ kaŋ ne ko m be hasidiyaa la. Bari wallahi moo wo moo be politikoo kono, m bee ye a loŋ ne who is the right person for this job. Ali n kana soŋ ɲiŋ na Ousainou ye ke ɲiŋ hulu ɲiŋ ti ko. Ŋa m baŋ ɲiŋ na ka a fo ko, ndeysaan. Niŋ ŋa a loŋ nuŋ ŋa a ke mansa, ali n kana soŋ wo la. Ali ŋa a ke jee ŋa n nafaa a la feeree niŋ a la londoo niŋ a la kuwolu la. Janniŋ Ala be a la noo ke la. Gambia diŋo bee ɲanta proud la bii ka sisoo kontoŋ ko Alhaji Ousainou président yaa la ɲiŋ. Niŋ i ye a je Ousmane Sonko, Pastef, Sénégal bee laata ɲoo kaŋ, bee ɲafita Pastef kaŋ. Pastef le be warariŋ nuŋ at that point in time. Gambia dara Jibu ka ɲoolu fay, Jibu Jaa ɲoolu fenke ɲoolu ka jaa kontoŋ ɲiŋ yaa. Halifa Sallah, Gambia dara Halifa Sallah ɲoolu doolu yaa, Halifa Sallah Sénégal. Bari hani i bee ye a je le ko Pastef le be warariŋ, wo si bondi noo Macky Sall bulu. Ali ŋa laa Pastef kaŋ. Anduŋ billahi wallahi ta meŋ ke politikoo kono. A tambita meŋ na politikoo kono. Ousmane Sonko maŋ tamba. We have so many reasons to defend that. Alhaji Ousainou tambita meŋ na politikoo kono. A kata kuwo meŋ ke politikoo kono ɲiŋ bankoo. Because the guy, His Excellency Ousainou Darboe was fighting against a dictator for 22 good years. Tell me, Ousmane Sonko, when did he start fighting Macky Sall? 1 year, only 1 year period. Even though he has been in opposition for years, more, but a fight to stand on his toe to fight against Macky Sall, 1 year period. Alhaji Ousainou for 22 good years. Ali, do you people understand how many times has Ousainou been arrested and remanded? Fo ali maŋ ɲiŋ 26 soroŋ dammaa le. Ousainou nene soronta le nuŋ meŋ de, a nene, i nene arrest nuŋ fanaŋ, i nene arrest nuŋ, arrest jamaa jamaa. Ali be taarikoo le ɲininkaa la, ŋa taarikoo fahaamu. Anduŋ a mantoo bee ci kaŋ feŋ feŋ kamma, a ko fo ɲiŋ bankoo le bo doroŋ. A ko fo ɲiŋ bankoo le bo doroŋ. So, woto kamma, m be alhaaloo meŋ to bii, kumoo siyaata, salifanaa siita, moolu be taa saloo la, woto n si moolu kontoŋ. Bala Musa Kujabi, thank you very much, my brother. It's been a little while. Mohamed Jack, yo, ala baraka. Mati Sonko, Ba Mati, I think that's my brother. Ŋa ali bee niŋ baara, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Moo wo moo be jiibeeroo la, Ibrahima Sane, Ɲanco, Ibrahima Samate. Yoo, ŋa ali niŋ baara, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Alamaa Ala ye m bee moo kende maabee jaari la. Baawo bii mu saloo le ti, misilimoolu la saŋ saloo le mu bii ti. Alamaa Ala ye m bee so siimaa baalaa niŋ jaata kendeyaa. Ala si n tanka kataa la niŋ kataatoolu. Alamaa Ala Taalaa ye Gambia yiriwaa. Alamaa Ala ye Gambia diŋolu yiriwaa. Alamaa Ala ye Gambia sumeyandi. Alamaa Ala ye Gambia so sumeyaa la. Alamaa Ala Taalaa ye Gambia bankoo sumeyaa. N ɲaatonkoo His Excellency Alhaji Ousainou Numo Kunda Dabo, n duwaa la siimaa baalaa naata bee, aniŋ jaata kendeyaa, aniŋ harijee firiŋo, aniŋ tankoo, aniŋ yiriwaa. Saayiŋ m be daameŋ to, baawo saayiŋ n na live ka soŋ ne. Ŋa a miira ɲaku, muŋ ne ka ɲaku le fo ɲaku. Ŋa a miira n na boysolu mennu be NPP, ŋa a miira i ye ɲaku le fayi n na Facebook kaŋ. I ye ɲaku le fayi n na Facebook kaŋ. A buka taa noo. Fo nuŋ Baboucarr Lopili, Baboucarr Lopili, Baboucarr Uncle Lopili. Ite le ɲaku fayi n na Facebook kaŋ, a buka taa noo. You know, so, ŋa moo bee niŋ baara, ŋa moo bee tentu saayiŋ. M be n faŋ sasi la ɲiŋ na lookuŋ wo lookuŋ, I'll come on Facebook. We appeal to Gambians, we talk to Gambians, we are brothers, we are family. Ntolu dammaa si ɲiŋ bankoo bondi noo ŋataŋ kono a be meŋ kono. Woto niŋ nte murata jaŋ ɲiŋ temboo, Your Excellency Alhaji Ousainou Numo Kunda Dabo, Alamaa Ala ye i niŋ so jaata kendeyaa, Ala ye i niŋ so siimaa baalaa, Ala ye i niŋ so tankoo la, yiriwaa niŋ kandoo. Gambiyankoolu feŋ feŋ te Gambia la ɲaato taa to, Alamaa Ala Taalaa ye a dii i la. I silanta feŋ feŋ na jee, Alamaa Ala Taalaa ye n kiisi wo ma. Alkuraana kandi horomoo. Allahumma salli horomoo, la ilaha illa horomoo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Saayiŋ lookuŋ wo lookuŋ, kele de. Ala baraka baake, Ala baraka baake, Ala baraka baake, Ala baraka. Dabo Juloo, ali niŋ baara, Ala baraka.